Poitarawhiti e te iwi, hei te hui Tangarū a tērā tau, tākaro ai te kapa rarauhe hiriwa i wā rātou whakamātautau tuatahi ki roto i te whenua o Whītī. Ko te whakataetae hou e kīia nei ko te Oceania Netball Tri-Series te kaupapa e haere atu ai rātou ki reira, ā, e rua wā rātou whakamātautau ki a Whītī, kotahi ki a Hāmoa. I mau ake i a mātou a Vilimaina Davu, he wahine i tākaro mā Aotearoa me Whītī, Ā, hei tāna he mea nui tēnei whakataetae ki ngā uri o Whītī e porangi nei ki te poitarawhiti. He tipua neti paoro e harikoa ana ki te karere hou. It just comes at the right time and I think it's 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 a big bonus for for netball. He tuatahitanga mō ngā rarauhe hiriwa, ka haere atu te kapa rarauhe hiriwa ki Fiji mō te whakataetae poitarawhiti hou arā te tauwhāinga takitoru o te ao o Kiwa. Ka tū a Te Marama o Huitanguru ā tērā tau. Ko te whakatau, ka 12 ngā kaitākaro rarauhe hiriwa ka tukuna, ka rua ngā kēmu ki te kapa o Fiji, ka kotahi ki te kapa o Hāmoa. I know every villages and and every young um netballer that's growing up and playing now they'll be um you know it's as I said it's a bonus and it'll be a big thing for Fiji. Kātahi te wāhi mīharo mō te whakataetae nei. Ka rongo i ngā hīhī o Tamanui-te-rā, ngā mahi tūruhi, te hākinakina, me ngā kai o rāwāhi. Fiji will be putting a best I guess event for this day next year. Mō ngā wahine Māori koinei te hākinakina rongonui rawa, he pērā hoki mō ngā wahine o Fiji. It'll blend in very well with I guess with our tradition, it's kind of similar to to our Maori tradition with the with the hangi and we call it a lovo back home, so they'll enjoy a lot of the traditional food. Kāre he kore ka hiahia te whenua o Fiji me Poitarawhiti Aotearoa ki te whakatairanga i tēnei whakataetae, heoi kua kōrero mai a Davu kāre anō ia kia whiwhi i te īmera tono. So you haven't been asked yet but you're keen if they ask you? Oh, I'll be, I'll be, I'd love to, to be, to, to go, so I guess we'll just wait and see. He whakataetae e tuitui ai i ngā taura here tāngata ki wā tātou whanaunga nō ngā moutere o Te Moananui-a-Kiwa, waihoki he āwhina i te kapa rarauhe hiriwa ki te whakarite mō te whakataetae Kapu o te Ao ā tērā tau. Manawa Wright, Te Karere.